Halleluiah. Halleluiah. Hun hoih hong pha hong pia Jesu i Pasian minthanna ngah ta hen. Hih lai-ah a om mimal kim khempeuh Jesu i Pasian in a thakin thupha hong pia nam, pia kim ciat ta hen. Inah, hih banga Topa Jesu inah hun hoih hun pha hong piakna sungah, ziah Siansang tungtak ahi mah banginah Siansang inah amah i ngen theih bangbang suak taktaka hong ngen theih na, ngen nadinginah amah hun pia phot ning inah tua khit ciang a nu in ngen henla tua khit ciang ken a khupna hong nei leng cih dan khat tua dan khat cinah ko hong kalsuan hi phot ning inah a masa inah Siansang i muakna inah khutbetna tawh amah sam hi ni. Halleluiah. A masa inah, dia ka pa in zong ci khin inah i biak Jesu Pasian kiangah maw, hih dana lungdam ko thei ding dinmuna hong dingsak mah in zong lungdam ka ko nuam masa. Tua bek tham lo, pawlpi mite, i pawlpi mahmah in zong hih dan lungdam ko thei ding hunte nong piak man un lungdam le angtang mahmah ing ci hong zasak nuam masa ing. Ken kong gen ding pen hileh lungdam ko ka koh nop, bulpi nih a patna pen Pasian hi inah, Pasian pen ko loh theih loh ci ni, ko loh theih loh hi inah, tua pen hih Pasian tungah ka lungdam kohna pen ding ciang a tawpna teci panna no dan khat nei nuam ka hih manin tua a tawpna lampi ah hong koih zaw ning inah, tua khit ciangin ka nu le ka pa tungah maw ka lungdamna hileh, ka nu le ka pa pen amau pilna zong deihsak inah, tua sangin a thupi zaw i biak Pasian thu mahmah hong deihsak inah, khat khat ciang ei u pen i hih mah banga, u pen ka hihna tawh ci ni ngaihsun inah, hih na sem dingin ka pa bel phadawm ci ni, ka nu bek nasep khawlsak nuam sing cih dan khawng kingaihsun zel inah, tua hiang ka nu le ka pa in bang dana tha hong pia zel hiam cih leh, no pen tua dan khawng tawh buai nai kei un, tuna no mah buai ding pen a khatna Pasian thu tawh buai unla, tua khit ciang pilna tawh hong buai un. Bang cih leh pilna tawh tun na buai vua leh na mailam a ding na semsem na suak uh hi ci inah tha hong pia zel inah, tua dana kei zong hong hehnem thei maw. Tua hi kei leh ei zong pasal lakah u pen ka hih mah banga tua dan ngaihsunna om veivei ci ni, i nute khawng gimpipi nasep i muh ciang ki-feel veivei ci ni. Ciang tua teng hi vakin ka nute tungah ka lungdamna. Ciang tua bek tham lo pawlpi mite tungah ka lungdam mahmah inah, tuni hong pai khempeuh ahi zongin, buailakna hi ta leh, ka inn vawng paite hi ta leh, lungdampihna in sum ahi zongin van tuamtuam nong pia uh a, tua hiang a mimal in kong gen kei ding a, ahi zongin ken hong tel in, tua bek tham lo Pasian in hong tel hi cih tua lungdam hong ko nuam ing, hong pia khempeuhte tungah. Ka teci pan nop pen hileh, tua mah in hih gawng awte hong kidong veivei ding ciang hong gen pang dingin. Hih a san pen hileh distinction ci inah, hih a san pen ngah nading lam tam maw, lam giat khawng, ka theihkhial kei leh lam giat khawng om inah, mat hoihna ahi zonga, college card lakna, na tuamtuam join na cih dan khawng a nam tuamtuam om in, kei pen mat hoihna tawh a ngah hi ing ci. Tua khit ciangin ah hih Sikh color pen graduate with honor ci-in, hih i ngah theih nadinga ka phone sungah kem in ah ACT laihuan om in, tua pen subject li om, Tenchia tawh, Manglai tawh, laisim tawh, ciang science kici in leitung thu lam maw, leitung thu ahi zonga tuamtuam, tua om in ah, tua mun ah pen subject li om mah banga amau sangten tua hih tan na ngah kul ci, tua subject li ah tun gentehna in Manglai ah pen 18 i ngah kul, ciang Tenchia ah 22, laisimna 22 mah ciang leitung lamah 23 ngah kul. Hih pen li ahih mah banga thum i ngah zonga khat i ngah kei leh kingah tuan lo mah. Tua cianga a ngah zong tawm inah Manglai ah pen i ngah kul pen, ka ngah kul pen 18 hi in, ken ka ngah pen 21. Ciang Tenchia 22 ngah kul inah ken 25 ngah mah. Ciang laisimna 22 mah ngah kul inah ken 24 ngah. Ciang leitung lam science kici inah tua munah 23 ngah kul inah ken 24 ngah. Tua hanga hih pen a ngah hing cih. Ciang hih a nai pen le hih vanmel le a nai suaikhala pen a kigawm khawm ah a hong pai khawm hi inah, hih pen ka email pan kizopna, club dan kizopna ten hong email in, ko tawh nong kizop a leh hihte ngah ding, hihte na laite khawng ahi zongah nate ket uh ciang ko tawh nong kizop a leh ngah thei ding ci inah, tua ciah kei zong ngah thei ding hi leh ci kizom. Ciang hih leuleu ciang inah, hih leuleu ciang inah sanggamnu Lamsel le U Gel Kim in maw, hong lungdampihna vua hong bawlsak hi ci tua hi. Tua hi a, amau tungah zong idea nei sa ing, ciang etlawm sa inah tua zong amau tungah ka lungdam. Tua khit ciang tun hi leh teci panna, hih bang hang teci panna gen nuam ka hiam cih leh ka college kana dih vai tawh kizom a ciangah tua hong gen sawm. Ka college kana dih hi leh hong kidong zong tam inah Belmont University hi in maw. Tua pen a kipatna college pen i kah theihna dih inah khat ciang form fill up dana apply kul. Kei no khiang kah nuam in ci dana i bawl kul in tua pen bawl lan, oh my, bawl lak, tua ka bawlna lai essay ci om inah lai at dan amau hong en nuam ci ni. Tua pen tua muna question hong dotna pen na nuntakna bang haksatna tuak na hiam? Tua na haksatna tungtawna bang sin kha, tua na haksatna tungtawna nang mite koi dana huh ding ci hi in. Tua pen ken ka atna pen ken Pasian tawh ka kizopna maw, ka piangthakna ci ni. Tua pen at, tua pen at inah kei zong lungkim. Tua at in ciang ken kha ken ka lawm dangte kiangah no college khawng tua dan a om ciang no na haksatna hong kidot ciang no bang gen cin. Amau hong dawnna hi leh ko hi leh gamdang pan ei refugee immigrant i hih mah banga gamdang pana i pai cianga i haksatna tua teng tuate ka gen uh cin ciang tua ka lawmten tua dan vive hong gen ciang kei zong lung patau pian ci ni, ngaihsutna khat om pian. Aw, ei zong immigrant khat hi a, hi at zaw leng a thupi zaw tam ci dan khat a om e. Bang ci leh college ten zong amau immigrant te deih tuam ci ni, minam dang tuamtuam kideih ahih cianga kei zong tua dan ngaihsutna min tua pen tawmvei sung, tawmvei bel ngaihsun, tua khit ciang hun hong paipai. Hih college ka seu le bang kituak hiam cih leh khangnote youth camp neih pen kituak ina tua pen kei zong tan 12 ka kipat a ci dam lo mel kai cianga sang pelhpelh pian ci ni, sang pelhpelh pian in hih youth camp, khangno camp pen ni li ni nitak pan kigin ni ciang hi na tua pen zingsang, ni nga ni zingsang zong om ah cianga tua camp a om a ken khensat ina hih camp a om pen khatvei hi lel ina hih bek a kipia khe ning ei, mi kiang bel ngen lo in, Pasian kiang tua dan, hih dan hong kipiak sawm ing ci Pasian ngen, ka nute ngen nai lo. Ciang vei khat pen ka nu in tua dan a zak ciang amah zong lunghimawh ahih cianga nang tukum la sang tampi vei pelh khin cinin hih youth camp pen zingsang lam sang pai inla ciang nitak pen pai leng cin lem lo ding maw cin ciang ken zong nu ken hih pen sang pelh cia hih khangno camp ci dan khong min thupi a sim kei mah zong a ken ka kipiak khehna maw, langkhat lampang hi leh pulpit bek hi lo a ka Pasian kiang kipiak khehna dan a ka ngaihsut hi ci ka nu gen in, aman zong hong sang thei in ah, tua pen a lamdangna khat, youth camp pen ni li ni a man ciang kei ihmu ci ni, ciang ni nga ni zingsang hong tung, sang pai lo. Youth camp pai ding ka ciangah zingsang hong tung. Ciang ka thawh bek a, tua Belmar-te kiang ka sep mahmah banga, Belmar-te kiang pan email hong tung a. Tua pen ngah maw ngah lo ci kitheihna hi in. Tua Belmar-te kiang pan hong tung ciang kei zong ka phone en in ah, ka hong ma Pasian kiang thu ngen. Topa hi, amau kei hong letkhan a, hong letkhan kei zongin hong kizosak in ci-in ah thu ngen in ah, ciang ka hong a le ngah hong ci-in, tua bek tham lo, ka ngahna, ka ngah phet a amau i lut pah ciang pen scholarship tawh, tua i high school matte ahi zong a tuamtuam in i lut phet a, Zopau hi leh lut phet scholarship kici vem, i ngah lian ciangah tua scholarship te zong ngah in ciang Pasian tungah lungdam ko. Tua pen ken mi tam zong ngen lo, mi tam zong ngen lo in, U Khan le U Piang No le ka innkuanpihte gen ci ni. Ciang hunte hong pai toto in, hunte hong pai toto in, hi college vai pen hong nainai ta ci ni, siau di lam hong nainai ta in, ken zong Belmar a kah di cih khensat nai lo, a dang college tampi a nai cianga, tuate zong ngaihsun, ciang Belmar zong ngaihsun veve. Ciang hun hong pai toto in, hun hong pai toto ciang pen hi college ka kahna di Belmar ka khensat ci ziau ni. Ka khensat ciang bang hong om hiam cih leh ken hi mun a kah man di pen sum bangzah kisam ci, kan in a, ka kan a le Belmar a kah zah di sum a kisam pen 43,750 hi in maw. Tua pen ciang keima ngah, ka kah man ding keima ngah pen 46,055 hi in. Tua ka ngah ciang bang a khengval a ciangah ei zong kei pen sangin a om in kilungdam ci ni, kilungdam in Pasian kiangah lungdam ko pah, khitui luangah lungdam ko pah, aw Topa, hihte pen ka innkuan Lai Siangtho bulphuh khat uh pen keimah in mual tung lam ka en to a, keima huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Van le lei a bawl Topa kiang pan keima huhna hong pai hi a ci mah bangin maw de, Pasian kiangah, aw hihte nangmah kiang pan hong pai hi ci-in thu ngen in ciang U Khan le U Piang No zong theisak pah in amau zong ei sang a lungdam zaw dan hi in, tua pen khitui khawng na luang kei ci ni. Tua dan khawng a om ciang ei bang kilungdam lawm hoih tua, amau tungah zong ka lungdam in ah, ciang ka Lai Siangtho dengah teci panna kong nei mah ka sim di hi in, hih mun kong tungto le mangngilh ngawp dan hi in hong sim ning. Hih pen ka bulphuh in ah tua Pasian lamah ka kipiak ci ni, ka piangthak kum a zong khangnote bulphuh hi in maw, tua hong sim nuam ing. Mate a lian 6 a neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theihna ding uh thupi ngaihsun masa zaw un. Tua hileh hih na kisapna dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veivei ding hi. Hih pen ken nidanga Lai Siangtho sungah simsim in tua hiang tun ka nuntakna ka et kik ciang, aw hih pen lai mala sim ziau hi lo a, mawte Pasian in ka nuntakna mahmah hong kilangsak hi cih tua zong ka phawk man Pasian tungah ka lungdam mahmah. Ciang ka tawpna ding in ah Pasian tungah ka cihnopna in pen tuni a lukhu nelkai khua high school ka zawhna a ka lungdamna sangin tuni in Jesu ka neih pen ka lungdamna le ka angtanna lian zaw lai hi. Bang hang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Jesu nei kei leng lungdam zong ka siam kei ding a, tua bek tham lo, hih munah zong hong ding lo mai thei. Tua ahih manin Jesu ka neih manin tun zong lungdam, ama tungah ka lungdam a, lungdam zong siamin, ciang hih munah zong ama hangin hong ding thei hing cih. Tua leh tun U Piang No le U Khan in zong la lungdampihna in Pasian pahtawina in la khat kong sakpih nuam uh ci-in amaute gel paito lelo dia. Halleluiah. Tuni-in ah, tuni-a sangmante, ya, Lamsen ah zong, Piangtawng ah zong, ya, Siansang ah zong lungdampih mahmah ung. Ya, tu kum a te pen pil deuh le kilawm sa ing ei, nidang a te sang maw. A kum kumin pil tektek ding dan hi ei. Tua in ah, sangkahte in lai hanciam ding a, i hihna khempeuh a hanciam ding in ah. Ina a cih dan a tawmcik minute second 40 khawng gen ing in ah, Siansang a cih dan a tua sangkah nit khawng a kitheih ciang a, kei zong ka nasepna hi in ah, i khetui khawng luang pong mawk e ci ni. Luang pong mawk ci. Ka cihnopna, ko pen, ko teng thum pen kithuah mahmah in ah, ut bangbang a zong kici lel in, kuamah heh lak lo in ah, tua zong khat, ciang Pasian lamah zong kithuah thei ka hih manin ah, lungdam mahmah ung in ah, ama tungah ka vaikhakna baih leh, hih sang a sang zaw na tun nop leh, amah bel siavuan ka ut ci in ah, na tun nop leh lawmngaih nei nai lo dih maw? Lawmngaih lam nei nai lo dih. Tua khat, na ngimna na tun nop leh, lawmngaih nei nai lo dih cih. A pen um ngei, tua i kia leh bel tung lo dih cih khat maw? Tua leh lungdampihna, Topa tungah lungdam kohna aw nem, Sige Khai laphuah hong sa ung. Hun le nite Lungdam mahmah ei le. Halleluiah. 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 Lungdam mahmah ei, tuni hong mi konate Pasian in hong dawngin hun hoih lo, hun sia om het lo in ah, dam lo, sihna dakte ging het lo in, dipkuat theihna tuamtuamte pan Pasian in a tate hong kem in ah, tuni lungdam ko thei dinga Pasian in cidamna hong pia i biak Jesu minthanna ngah ta hen. In kingen ngen in tua sung bang ka hun hong hoih lo ding uh a zut a cih ciang thu ngen ngen in ah Topa ka hun mahmah zong hoihsak o ci in ah thu ngen ngen in ah, amah bang Pasian in ka hunte zong hoihsak in lungdam mahmah ing. Kei ngen nop hi le bel, Siansang pen amah, ka pai pan hong ngen ning, hai hang na lau kon la sawt ngop lo di pai pan ka ngen hang mah. Siansang pen amah ka pai a ka neih a pen a hamsapi tak ci di hiam, a hamsapi tak a ka neih khat hi in ah, ka suak ciang ei lam cih ciang a zato bang ci om zong hi lo, ka suak a pen sihpih dektak in ah, ka kiang a om sun nih le zan, sun nih le zan khat, zan nih le sun khat bang a tual hi in ah, lawmten bang hong muang nawn lo hi in ah, tua dan a si dektak a kua zong phawk nawn lo a ka neih khat hi in ah, tua dan a hamsa pipi in ah, tua dan pi in ah amah hong piang in ah, tua ciang amah hong piang in hong pian ciang a pen tua zahtak a ka suak a ham mahmah ih ciang a, kei pen sawtpi tak kiseng awp in ah, kha thum sung bang, kha thum sung bang amah pen zong kem zo vet lo, pom zo vet lo in ah, nawi duh in ah, hi le zong, a uten A uten ka kiangah hong koih in, nawi kham ciang la keh cih dan a nungta to khat. Ahi a, kha thum sung tua dan a om in tua ciang a nuamtuam dih bangin ah zong kikhawm zo lo. Tua ciang ngimsuk kik in ah, amah bang nau min ka ap uh ciang kha guk pha e maw, kha guk pha ta in ah, a tu thei ta in ah. Ciang o deih hi in ah nau min ap tua na man a miat man hong velvel ta e. Nau min ap a theihsa mah tei mahmah ta e ciang a, tua dan a, kha guk cin ciang a nau min a ki-ap zo pan cih dan in ah. Pasian in tua hun in ka lamet bei cih takin a bei a. Ka khantawn a, hih dan a om thei ding zong ka kikoih kei a, sunin zanin kapkap in ah. Khantawn a khom dih danin kituat in. Ka pi bang, ka pi ka cih ciang ka nunu mah zia sia suan nu ka pi bang, amau in ah zong bang sem zo zong hi lo a hiang. Sunin ah paisuk den in ah ka kiangah kapkap zel in amah zong. Koi ci liang na le deih, mi nau a kisiat a le zong mi a thau hoih mahmah a nang. Hih dan a na om liang ci-in ah ka kiangah kapkap zel in ci khum aktui ciang hong tawitawi in ah. Danin kuang hong bek zong sawpsawp sak zel in ah. Danin om in ka nuntakna uh tawh laitak hamsa mahmah in ah, a ute lah tua dan a thatang nek theih tak lah hi lo ei ciang a ngen theih cih takin ngen thei in ah. Ciang zia ka nute zong a ni kimte hong in nitak an hong huan suksak zel, an hong hawisak zel cih danin amau zong nitak an hong amau tawh ne khawm zel cih danin a tua danin ka nungta to uh a. Tua ciang ka kap ngen nungtol kik pak leng. Amah ka pai lai in a pen, amah pai vah mahmah ta in a, Sia Thawng Sian in a, amah ka sungah om ka vah mahmah laitak a hong tuiphum a. Hong tuiphum hi in a, tua ciang suak in tua teng piang to ci ni. Tua hi in a, tua zah amah suak in, tua zan hamsa to in tuni ciang a om ciang pen ka lungdam cih takin dam in a, a neu a kipat pen, amah pen huam pha deuh ci dih hiam? Kamdot hong bel mahmah e mah maw, kamdot hong bel mahmah e na. Malaysia ka om lai hong zong a siamahte hu hong bangin kimu poh leng na Siansang uh kamdot hat cih takin a hat a kidawng zo dite hi kei. Sangin a kam hong dongdong na a thei nuam mahmah ci ngenngen uh e a sia popoh ten maw. In amau Malaysia bel a tan a tan ci zong om loin sangkah khempeuh hi dan a mun khat a kah khawmsak cih dan hi na. In tua hin amah pen Pasian in thupha hong piaksakin a neu a kipat dam loin, zato hi ei kuanga nat ngual lo buang dam lo lianga, mundangah zato a kipaipih cih zong om lo mah Pasian in hong kepsakin a neu a kipat tua ciang, moh neng khat neu cik khat ne dih le zong pen tu ciang dong a neu a kipat thu ngen tangtang e, thu hong a nget loh buangah zong ne lo cih dan ei bel an hong i nek dih bek cia kingen ci leng mah. Aman moh neng khat na tawm ne dih le zong thu ngen tangtang cih dan hi nan ciang a neu lai pen a sangkah kician taktak pen hi san tun ciang hi pan ahi cianga tua honga zong, amah pen sangkah sadah cih mahmah om ngei lo ka lung nopsak mahmah, ka lung hu nopsak mahmah na khat a pen sangkah sadah cih bang om ngei lo tua cih sadah amah zan hong a ci hong nat ngual hong cih mah a ci hong sa in hi le ken maw zan ni, tuzan zong nang na ci nak sat mahmah kah dah ve ci leng kul kei kah mah kei kei tuni a ka lawmte sim ken thei lo dih ci a san biai buai pipi mah paipai e neu lai hong bang. Tua dana sangkah a thanuam in tua mahmah in zong ka lung hu nuamsak mahmah tua ciang hong ngol to ci ni. Hong ngol to ciang, Pasian in ah thupha hong piaksak in ah, hi dana Pasian thu sungah nuam hong sa to in mah tua mahmah zong ka lung hu dam mahmah. Tua ciang tu ciang ciang in ah a nu a pate, kam hong nial, hong nial om ngei vet lo tua cih sadah ama ut loh na pipi, a ut na pipi a ko ka awi kei nak vua le pai lo cih dan a om zo khat hi na ka lung hu dam cih takin dam. Ama uk mahmah khat zong ko nu le pa in tua ci lo dih ka cih nak uh ahi a le hong mang zo in tua mahmah zong nu le pa ka lungdam mahmah na hun tua ciang tua bek tham lo ah Pasian lam ahi dan a hong kipiak ciang pen a nambat khatna ka lung hu a dam mahmah na khat a pen, a naute a ute tawh kisiam in tua ciang, a diakdiakin bang ko ka ngelsiam tawh amah khang khawm khat ci ni. A cianga nidanga bang unau khat hi pasal hawngte pen numei bang lo maw, kiho tangtang cih zong tam ngawp lo in Pasian lamah hong kipiak a om ciang pen tun ngelsiam tawh bang pen om khawm uh leh nidang bang lo hi na, tun tu lamlam ciang bang Pasian thu hong kikum. Sabuai tung hong a unau hun. An nek kawm a hun Pasian thu a kikupkup ciang kei ka lungdam mahmah hi. A pa kiangah ken amau zak lo ka leh en di ve zete ni. Pasian thu a ngen kawmkawm cin a ngen in ka lungdam cih takin dam tua mahmah zong ngelsiam bang hi na. Pasian thu a kin ngawp, a kin ngawp lo cih bel hi loin tua dan a na khat khol loin tun tu lamlam ciang a u sang tom kawm le pen Lai Siangtho hong dongdong hi na. Tua dan in hong ka lung uh dam cih takin dam. Te khempeuh kong ngen ciang pen a kisial hi loin a Pasian hong makaihsakna maw, ei nu le pa makaih theihna zong ka zong om vet lo in Pasian mahmah hong makaihsakna tate tua mahmah i biak Pasian i minthanna ngah ta hen. Ka lungdam cih takin dam in ei nu le pa makaih theihna khat zong om lo tua ciang a neu a kipatin a pen nu le pa hong lunggimsakna zong om lo in ahi hang om lo tua a sangkah lai tan 7 kum mai tam tun ngen kei mai ning en a pan zong thei nai kei va. A tan 7 kum pen zia Lida kah lai a cianga Lida cia et civil lama om lai hin ni khat pen a sang siate khat hun phong hong sete a u Ngai Boi tawh kiho in. Tuni Siansang pen a lawmte tawh kam hoih lo khat a pau hong ci e, tua ci-in a u Ngai Boi in hong ngen in, hong tun ciang na hilh hun ko zong lamdang ka sa huam a, nidang in a pen tua dan a kam hoih lo a pau zong ahi ngei kei, tuni tua dan a pau ciang ko zong lamdang ka sa mahmah uh ci e. Tua hong ngen in, tua hong ngen ciang ken na sak cih takin na sa in hong tun ciang ci pah in ah nang na tua cih lai le ken na pa kiang kong ngen ding. Tua dan in om ken ci-in ah, ciang aman zong om nawn kei ning ei hong ci-in. Ken tua mah bangin a pa kiang zong tu ciang dong ngen nai lo ve. Na om lai le kong ngen ding, na om nawn ding kei le ngen lo ding ci. Ciang aman zong om nawn kei ning ei ci-in. A sangkah sung khempeuh a maw ka lung hehsakna ci ni, hong hehsakna tua om. In tua ciang ama tungtang a tu ciang dong a pa tawh ka kisik mahmahna uh bang hiam cih leh, a tan 7 kum mah hi na, tan 6 kum mah, tan 7 kum mah kha tel khang, tan 7 kum tua lit mah pan hi. Lai nih vei tak hong khak uh in ah, zia sitei dang a pai di, sitei dang a kam ngen di ci in ah amau tan pan kitelkhia in ah, tua pen a mawh a hawltel tun na di uh leh, a vanleng sap di hawng uh tawh 3000 hawng pei di ci e. Tua ci-in a tua pen ko amah na naupang sa ka ciang bo muang vet lo e, muang lo in phal lo e, paisak lo in. Ciang nih khat vei hong khak leuleu. A sum hat khat teng tawh ciang amah na naupang ci i muan loh teng tawh in. Tua ko veng a siamah lianlian om lai e ciang a, a ute na tu nawng dan in a lai la tawh hong tel taktak nai lo ciang a siamah lianlian sim tosak liang tua bangin paisak ve vua, mi khempeuh hih dan a kitel hi lo, hih dan hong pam mai mahmah paisak un. Amau bangmah ci vet lo dih hi hong ci na, tu ciang dong a pa tawh ka kisik mahmah na uh, mahmah tungah ka sepsak khak lo uh, ka kisik mahmah na uh tua hi in. Tua hi in Pasian in ahi ciangah hong lap sangsak ci dih hiam. Mi a dingin bangmah hi kei ta mah leh, ko a nu a paten laikawi khat zong kei bang dekdek hi leng laikawi khat zong thei lo khat, i ta khatte Pasian in tun hong piaksa tate li bang, high school manang koih tua mahmah zong ka lungdam cihtakin dam in, tua ciang hong kam ngen nungtol kik pak zong ning in, dianga, a neu lai-ah tua danin amah ka pom zo kei ci na. Tua tunga bawi hong lak di ciang pen ka lungdam cihtakin dam in, ken a pa kiang zong i dangin a ute phum in a bawi a lak hang tun i ta a u pen pasal khat in a lak di khom kik ka lawp mahmah zan hong ka ihmu thei kei. Ka lung a dam mahmah hong ci ken ka ngenngen mah bang hi na. In bawi hong a lak di ciang pen, ka lungsim a pen tua ni danga ka hamsat luat mah, hamsat luat ka cianga a tua pen ka lungsim a la hong suak in. Tuang sa zong ning e. Zo lak. Amah ka don zawh lohna, amah ka don zawh lohna le Pasian in a tun ka don zawh lo, Pasian in hong kepsak in hi cianga bawihte hong lasak ci mah tua ka lungdamna la ka dong sa. Sian mang hong piak ka von ngai aw, kum sawt ngua bang kong zun zo diam. Tun nun ngia bang zun la tang e, kong sian mangin nau bang hong kepsak a. Bang a, boi. Kong sian mangin nau bang hong kepsak a, boi puan minthang luanga hong bang. Kong sian mang aw, lai lungdam sing e. Tua, a lungsim a tuang suak e. A neu lai a la pom zo vet lo ka cianga. Tua le tuna boi lak maw ka lungdam luai cianga, tua teng ka ngawmna ka lungsim a suakin. Tuang hong ngen hi ngei, in i ngen khelh om le zong a kuamah tek no le Pasian in maisak un la, i ngen khak sunsunte Pasian minthanna hi ta hen. Amah ei le. I tan ciang ngualzawhpih Topa Jesu tungah lungdam ko kik ing. In Lai Siangtho ka sim ma in ah, hih pawlpi pan ahi lo maw, in mundang pana hong kikhawm u le nau, khua le tui a kuamah ciat, kei mel theih, Pa Ngente mel theih, Sia Thangte mel theih cih tuam hi lo maw? In hih pawlpi lo pana hong pai khempeuh mah om thei zahzah, zahtakna tawh nong din theih nading un ah tua lungngulh ing ei. Na vekun ding un la, media ten zong hoihtak hong na zaihsak kim vo. In kei bang ka mit kitel lo ai ciak kuamah in tel lo. In ah na min vual lo ding lang thei lo hi mai. Den ciang media, online pan ka khon hong et kik ding. A kician takin media ten na zaihsak mai un la. In lungdam mahmah ei, no zong biakpiakna ahi zongin bang ahi zongin tampi tak nusia hi banga nong lungdampihna hu pen thukkikna nei Pasian in ah lei thupha van thupha hong piaksak ta hen. In ah, in tua teng hi vak in ah, in lungdam mahmah ei cih maw. In ka Lai Siangtho bulphuh den Siansang in zong pulak khin in a in a yang Lai Siangtho mah en in ah hong sim ngekngek nuam ing in ah. Late nambat 121, tang 1 pan tang 2. Keimah in mualtung lam ka en to hi, keimah huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Van le lei a bawl Topa kiang panin keimah huhna hong pai hi. I simkhiat kammal, Jesu i Pasian in minthanna pahtawina in ngah ta hen. In ah Siansang ciang pen, hi masak kei in ah, in tua ka ngen ma in ah ka phawk vat khat ka lungsim ah om in. Zani ka nu in hopih in ah, zinglam ciang hih dan hi leng ka kikhawm zo ta maw, ka hek a nuam vet kei ci ngeungau ahih ciang a, kei bel, kei tua bel ngen kei in Sawncing nu kiang ngen in ah, Sawncing nu in ngen tak ciang ka lungnuam het lo in, hong kikhop zawh theih nading ci-a thu ka ngetsak hi in ah, in Pasian in ah thungetnate dawng in ah ka nu zong cidam le lungnuam takin hih biakpiakna hun sungah hong kihel thei ahih manin tua damna hong piaksak, biakpiakna hong zuanzosak Jesu Pasian tungah lungdam ka ko hi. In ah, in tun Siansang tawh kisai hong ngen suk ning in ah, ka Lai Siangtho bulphuh mah bangin ah ka khanggui uh pen Siansang ciang khang ngana hi in ah, in kei theih ban ciang kei mintap ka Pu Kam Ngaih Thang pan hong pansuk leng, ka Pu Kam Ngaih Thang in ah ama hih theih zah in ah Pasian maipha na zong masa in ah, in tua khit teh ka pa zong a dam ciang, hong nusiat ma a sih ciang bang Pasian thu ah ka nu tawh a hih theih zah vua ma na pang in ah, in tuate sung pan hih khang ngana hun sungah USA leitangah a khang ngana in ah high school zawh theihna a ngah pen, Siansang in a ngah pen, kei thungetna, ko nupa i thungetna le ko nupa i Pasian maipha ka ngahna uh le ka zonna uh hi masa lo zaw in ah, ka pute, ka pate, ka nute i mah Pasian maipha a zonna uh, a thungetna uh, a dawnna hi ci-in ah a thakin ah pulak nuam masa ing. Tua hi ciang, tua hi mah bangin ah i siat ni, i nop ni, dah ni in ah i lungdam mahmah ciang, ei mai-a mahong masate pen i ngenkheh zuahzuah kei zongah i lungsim ah om mahmah in, in a tuate khempeuh mah ngen ding ci leng i hun le i nai in a cin lo ding ahih manin a tom thei penpen ah tua dan a kong ngen suk ziau hi. Hih lai-ah zong a min ah lo ding hi leng om, mun tum ngam tum ah zong om, ahi zong kilo kim lo ding a, ahi zongin ah hih dan a Siansang in ah khang ngana ah hih bang a gualzawhna ngah theih pen a kuamah peuh, pawlpi mite hi ta leh, siate, makaite, na khempeuh a kuamah peuh in ah, thu le lai zongin ah, sum le pai zong na khempeuh ah nong panpih, nong thungetsakna uh hi ci-in ah tua a masa in ah a kingawm tua teng a masa lungdam kohna hong nei masa hing. Tua khit tak ciangin ah Siansang pen khang ngana ahih mah bangah ka pa min tap ahih mah bangin ah, ka pa min pen Kap Khan Suan hi in ah, Suan Siansang. Bang hanga Siansang om hiam cih tua hong ngen nuam masa ing. Ei Zomite pen ta numei nei leng ta pasal kideih, ta pasal nei leng ta numei kideih, a nih a deih tuakte i hih mah bangin ah, in Pasian thupha tawh ta numei thum bang Pasian hong piak khit tak cianga, ta pasal deih mahmahna lungsim ah hong khang mahmah hi cianga, hong lian mahmah ta hi cianga, thu ngen, ka nupa uh a thu ngen. In ah deih taka ngen, in ah ka nget tak uh ciangin ah mawk nget loin, zia Lampiang i nu, zia U Don i nu, kei tungah bel ngen hi kei in ah, Sawncing nu tua ngen hi in, ken ka ngen hang maw. In, Pi Zen, kei a dingin Pi Zen hi in, tua in ah thu khawng na nget vua leh Tapasal khawng na deih taktak vua le mawk ngetnget lo dih. Khaici tuh ngiat ding. Tua hi le Pasian hong pia hi. Cih pen lawmnu khian a ngen ahih ciang lawmnu in ah kei tung a ngen cianga i deih kituak, i ngaihsutna kituak ahih cianga lem mai, tua hi le bangzah tawh ciam ding i hiam cia nupa ka kikup tak uh ciangin ah 1000 a kizo ngawp e. Tua laitak 1000 tam peuhmah hi ei. In tua hun laitaka ka theihkhelh, ka telkhelh kei le pen akpi, aktal lian pen 500 khawng a kilei e. In tua hun 1000 pen a tam hi ei, tua hun in a dingin ah. In tua tawh khaici tuh ngiat, tua Pi Zen hong cih dana thu ka nget vua le Pasian in ah nau hong paisak tak ciang, hong suak tak cianga tapasal Siansang hong pia lian takpi e. Hong piak tak cianga 1000 pia, tua 1000 ka piak uh pen lungdam kohna hi lo in ah Pasian tungah ka ciamna uh khaici tuhna hi cianga, in khaici tuhna ka thungetna uh Pasian dawnna tua ka khaici tuhna uh tua dana Pasian in ah ka thungetnate uh hong dawng. Pasian tung pana ka san uh tapasal, Pasian in ka thungetnate hong sang cih ka deihna vua pen, a masa pen ka pa min Suan, tua khit ciang Sian, tua khit ciang Sang a cih ka deihna uh pen Pasian ka thungetna hong sang, Pasian tung pana ka san uh tapasal hi cih tua ama min tawh kisai maw. In tua khat ka ngen nuam a, in tua ka thungetna uh hong sang Jesu i Pasian in ah a min mah zui in ah tuni ciang dong, dena a nu ngen teng hi ta leh tuni ciang dong hong makaih tohtohsak in ah, lungdam mahmahnate lak pan a lungdam huai penpen a i ngaihsut ei thuzui mite a dingin ah nungkum 2023 kum NAYC khawmpi, 2023 kum mai mate. Tua kum in, tua hun in ah pen kha baptaina hong ngah ngiat in tua pen ka lungdam mahmah lian pen uh hi. Jesu Pasian minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. In tua mah bangin ah tua kha baptaina hong ngah khit takteh dena a nu ngen teng tawh zong hi in ah, in Pasian thu ah nuam hong sat to suak ahi theih zah in ah tuni ciang dong, Jesu Pasian in ah ama thu sungah nopsakna, biakpiak nopsakna hong piaksak ahih manin nakpi takin ah Jesu Pasian tua lungdam ung. Tua khit takteh a maban ding, college kah nadingte a kipanna khempeuh, madang ngen teng khempeuh pen Jesu Pasian i hong makaihsakna, hong gualzawhpihna ahi mah bangin a min zong Pasian tung pana ka san uh ci-a tapasal a ka ngaihsut uh ahi mah bangin a min zui in ah Pasian in ah hih leitungah hu kawma, hih leitungah a nuntakna a zat hun a piak laiteng pen Jesu i Pasian in ah, Siansang pen hong makaih tohsak suak a, dena Sia Khup cih mah bangin ah high school i cih pen a kipatcil nading hi mawk in ah, in tun pen hun beisa bel naupang a sangkah to high school zo hi in, tun pen amau pen zah tunia teng thum bang pen picing taka college a zuan ding hi ta hi ve. In naupang a kah, naupang dan a kingaihsun nawn lo a picing taka college a kah ding hi ta hi cianga tua picinna lungsim Pasian in ah nguatsak a, mabante khempeuh mah vuah, Pasian in minthanna le a matutna gualzawhna hong piaksak nading cih tua thungetna ah hong helsak unla, in, sawltak Paul in ah a ngen mah bangin a kungdong tangtakin ka tai hi a cih mah bangin kha thu mahmah a kungdong a, a nuntak sung tawntung uh a taizawh nading tua mahmah zong hih thu nih tua thungetna hong helsak le sin uh cih tua teng, ka lungdam kohna le ka ngen nop hi in cin. In hih cianga hong kalsuanpih, dena ka Lai Siangtho simte sungah tawh kidungzui a tua teng kong ngen tohtoh hi in ah, in ka thumna ka taunate hong dawng pen van le lei a bawl Jesu i Pasian hi cih ka deih mana tua Lai Siangtho hong sim hi in ah, Isaiah lian 26, 12na sungah, Topa aw, mavanna hong pia in, kote matutzawhna khempeuh nangman hong sepsakna hang ahi hi, a cih mah bangin ah tuni ah pen Topa hong sepsakna ahi mah bangin mailam a dingin pen mavanna Pasian in ah hong piaksak semsem nading tua thungetna hel unla, hih ciangah ngualzawhpih Jesu Pasian tungah lungdam ka kohna le mailam a Pasian in ah ama i nuntakna kalsuanna khempeuh mah hong makaihsak nading ka lungngulhna in ah Halleluiah vei sagih tawh Jesu i Pasian pahtawina hong nei ning. Jesu min tawh. Halleluiah. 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 I dan a ka pai pen khiatna nei dan a kei lungsim a mah. Halleluiah. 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 Jesu minthanna hi ta hen. Lungdam mahmah hi leh in. Ka hun uh a man, ko innkuan hun a man siang nadingin ah, zia tuni a Piangtawng, Lamsen, Siansang amau teng, ko nu le pate in ah ka thupha piakna ding uh a ka ngaihsut uh la amau, voi le ngaihsan sa hen la, in no teng thum zong kahto la maw. In tua no teng thum thupha piakna cih amau hun a pia hi ni in ah, in khutbetna tawh muaksak mahmah dih bo le. In ah amau man ciang ko innkuan hun a man hi vak in ah Biaktung pa, Biaktung te innkuan in ah zom to le maw. Hello. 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 Hello, hello. Siammang siama it a pai bang kipawm. Kuamah kisam loin saumang a khawlkhawm hi. Pasian hong piak thupha von deih hong pia. Deihsakna le lungdampihna hong pia hi. Von deih ka etcim lo Bawino, siammang siam in kum sawt kua bang hing ding. Tenga tawm vei khawl van a ca, kha vei pan kiang ning van sa. Man nawn lo ca music. Siammang siama it a pai bang kipawm. Kuamah kisam loin saumang a khawlkhawm hi. Pasian hong piak thupha von deih hong pia. Deihsakna le lungdampihna hong pia hi. Von deih ka etcim lo Bawino, siammang siam in kum sawt kua bang hing ding. Na tunnu le suakpa thuhilhna mang zelin, dam lai hun nun nuamin hong zang zel aw. Lungtup deih a von deih ham bang hong huai. Na lungtupna siammang a ding hi henla, na mailam kalsuan nunnop ding lametna tawh bangmah dangin nang hong susia kei hen. One day ka et sim lo Bawino, siammang siam in kum sawt kua bang hing ding. Na tunu le zuapa thuhilhna mang zelin, dam lai hun nunnuam in hong zang zel aw. Siammang siam a vun deih kil bang khangin, na tu le zua lungdamna gen zaw hi lo. Tu le zua al bang tah siamin hong khangin, vaimang sisum lamin sianin hong siam hen. One day ka et sim lo Bawino, siammang siamin kum sawt kua bang hing ding. Na tunu le zuapa thuhilhna mang zelin, dam lai hun nunnuam in hong zang zel aw. Lungtup deih a vun deih ham bang hong huai. Na lungtupna siammang a ding hi henla, na mailam kalsuan nunnop ding lametna tawh bangmah dangin nang hong susia kei hen. One day ka et sim lo Bawino, siammang siamin kum sawt kua bang hing ding. Na tunu le zuapa thuhilhna mang zelin, dam lai hun nunnuam in hong zang zel aw. One day ka et sim lo Bawino, siammang siamin kum sawt kua bang hing ding. Na tunu le zuapa thuhilhna mang zelin, dam lai hun nunnuam in hong zang zel aw. A thum vua Topa mailam vua kalsuanpih semsem ta hen.